Chiquitos, ¿cómo están? Yo soy Violeta del canal Violeta Aventura y hoy voy a hacer un unboxing de mis juguetes. Tengo estos dos, vamos a empezar con este de ternurines. Tiene un ternurín azul, rojo, amarillo. Tiene también platitos y una sillita para comer. También tiene los platitos y la cucharita. Y así con todos y unas camitas con mantitas, así que lo vamos a abrir. No la quiero dañar, espérense. Aquí tengo las tijeras, con mucho cuidado. Vamos a cortar aquí los plásticos, así. Aquí. Ok, sí. Y ya, aquí creo que sí lo tendré que romper. No, espérense. Bueno, amiguitas, ya aquí lo saqué. Viene la historia de los tres. Está en inglés. Ok, aquí los tenemos a los tres. Vamos a hacer esto aquí a un ladito y esto aquí. Vamos a cortar. Bueno, me voy a quedar con la caja, bueno, esta parte porque está bonita, siempre me quedo con esta parte. Ok, vamos aquí. Es todo tan chiquito. Bueno, chicas, aquí la camita. Es como una cesta y aquí tiene para que se mueva así. Ok, es súper bonito. Vamos a primero a sacar a los bebés. ¡Qué bonitos! El rojito es un poco difícil sacarlos. Y su ropita. Le voy a intentar así. De la orejita. ¡Ay, qué bonito! Ok, aquí ya los comederos. Ya tenemos los tres y las así. Esto es que va a ser más difícil sacarlo. Lo voy a poner en estos lugares grandes. Miren la tacita, qué chiquita. La cuchara tiene, no sé si se enfoque, pero aquí tiene orejas. Las cucharas y los platitos también tienen orejitas. Así son todos. A ver, va a ser un poco difícil sacar todo, pero ya lo sé hacer. Ok. Ok, bueno, les voy a quitar aquí todo, porque vienen con estos plásticos. Y mira, las son suaves, o sea, la manta es suavecita, obviamente. Aquí los ponemos y se les pone su, aquí. Ok, y aquí con así. Así. Entonces los cogemos y, ok, y los ponemos. Uy. ¿Cómo crean cosas tan chiquitas? ¿Es tan difícil agarrarlo? Wow, me encanta. Es todo tan chiquito. Y obviamente tierno. Es que algo de los ternurines es que nacieron para ser tiernos y estos lo son. Vamos a poner aquí las mantitas. Vamos a quitar esto por un momento para que puedan ver. Miren, aquí se mueve. Así. Se mueve y aquí están comiendo. Así que sí, ya terminaron.